Salah satu manfaat pijat bayi yaitu untuk meredakan batuk dan pilek. Serta pijat ini juga dapat mengurangi keluhan-keluhan seperti pusing dan demam yang disertai oleh batuk pilek. Tapi karena otot bayi belum cukup kuat untuk batuk sendiri, sehingga bayi kesulitan untuk membersihkan dahak. Salah satu cara untuk mengatasinya yaitu dengan treatment uap. Ini akan membuat hidung bayi tidak tersumbat, menghilangkan lendir dari tenggorokannya, dan membuat batuknya lebih efektif.